Tabe, aja tataria ro maggalombangi, tappa nolo siseng ero galombanna. Satu. Ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. La haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah takziah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Bapak Ibu sekalian, alhamdulillah, walaupun dalam keadaan kita berduka, tapi kita masih patut memanjatkan puji syukur lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pammase nennia akkamase, makkotoparo paimeng hidayah sibawa taufik, nassabari natopada engka maddeppungeng ri lalenna iya onrong masagenaewe, dan dalam keadaan hujan. Allahumma. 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 Mudah-mudahan kehadiratta maneng engkai mancaji takziah terkhusus lokko alena keluarga besar almarhum, Lading. Almarhum Ladinge, mammagi-magi kehadiratta nawedding mancaji mappasabar lao ri alena keluarga besar almarhum. Tadi ada pembacaan surah Yasin sekaligus protokol juga membacakan suratul Fatihah. Sukkuru'i alena almarhum nasaba keluarganya engkai pakangka acara seperti ini, dan mudah-mudahan iyaro surah Yasin onna engka ibaca mancaji syafaat lao ri alena. Nasaba iyatu sitongenna surah Yasin, Bapak Ibu sekalian, iyako to mate, iya paling makanja'e narekko kui kibburu ibaca. Itu yang paling bagus. Iyako kui kibburu ibaca, sininna tauwe ko tu ilalenna kibburu'e mappisau maneng icalla, ko narekko icalla. Yang penting dia adalah Islam. Jadi, iyako sellengngi, okko tu lalenna kibburu'e, tannia iyatu bawang tau mateta ibacangngi surah Yasin, de' na icalla. Namu iyatu tau mateleangngi, okko itu ilalenna kibburu engka toi napappisau icalla Puang Allah Ta'ala, barakka'na surah Yasin. Namun, sitongenna engka dua ayat okko ilalenna Korangnge makanja ibacangngi tau matewe narekko de' tabacangngi surah Yasin. Iyanaritu dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, itu Amanar Rasul. Jadi, itu khusus ayat yang dibacakan, bukan surah. Jadi, cappa'na bawang Suratul Baqarah. Bahkan narekko tollo mita tau mate, narekko engka kamopi wuju'e, Bapak Ibu sekalian, narekko biasa tu ko laoki malaya, illau doangengngi tau matewe, termasuk ayat yang dianjurkan untuk dibaca itu cappa'na Suratul Baqarah. Jadi itu dua ayat terakhir. Magai sitongenna iyatu aya'e, Pak, Bu, khusus yalengngi Nabitta. Makkedai Nabitta, sininna nabie nennia suroe engka maneng yalengngi okko Puang Allah Ta'ala. Tapi engka aga-aga nalengnga Puang Allah Ta'ala tidak diberikan kepada nabi dan rasul yang lain. Makkedai Nabitta, iya tongemmi bawang naleng Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Makanya ko mattahlilangngi tauwe, ko mattahlilangngi tauwe, tama iyatu ayat. Jadi itu ayat masuk ayat tahlilan. Magai natama ko ayat tahlilangnge, nasaba iyana aya'e sitongennae pangillauanna memetto Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala untuk umma'na. Jadi istimewaki idi nasaba iya dua ayat. Jadi itu penting. Aja kamma engka bo tahlilan massu, na de natama iya dua aya'e tapatama laloi. Karena sebenarnya intinna tahlilangnge ini. Ini dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Makanya engka kamma taruntu buku tahlilan, na de napatamai tauwe dua ayat terakhir itu, amanar rasul, wa unzila ilaikum mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Iya ko de napatamai tauwe, tapatama lalo. Nasaba magai, ini ayat, iya aya'e, Pak, Bu e, makkedai memetti Nabitta ka pangillauanna, e Puang, iya ko tassalai ummakku addampengeng. Iya ko tassalai na de nattungka iyaro asalanna, dosana, maka addampengi Puang, makkedai Puang Allah Ta'ala waddampengi. Maka iya ko depa natassala, tapi tassalai matu, engka aga-aga napigau di luar dari kemampuannya, addampengi Puang, makkedai Puang Allah Ta'ala waddampengi Muhammad. Itu luar biasanya, Pak, Bu. Makanya syukuruki di umatna Nabitta karena diberikan khusus untuk ayat ini. Kemudian, magi na Qul Huwallahu maderri ibacangi tauwe, biasa ka istilah makkulu Allah to. Magi na Qul Huwallahu ibacangi tauwe, nasaba engka je haddesa, Pak, Bu, nasaba engka tau mangga ini adalah perbuatan bid'ah, degaga dallelena padahal engka. Cuma demi nabacai. Engka siddi sahaba'na Nabitta yaseng Muawiyah. Iyaro Muawiyah wettunna mate, 70.000 malaeka no massempajangengngi. Jaji tau lino mate, tapi malaeka massempajangengngi. Dan Nabi heran. Magi na heran Nabitta, nasaba dalam riwayat, iyaro matanna essoe degaga cahayana, tattutu. Mallibu bawammi pada ulengnge matanna essoe. Makkutani Nabitta, makkedai Jibril, "Aga terjadi iya essoewe na degaga cahayana matanna essoe?" Na terkenal itu di Madinah dan Makkah itu sinar matahari itu terik. Makkedai malaikat Jibril, "Iyaro essoewe 70.000 malaeka turu pole ri langi'e, khusus hanya mensolati sahabatmu yang bernama Muawiyah." Heran Nabitta, makkeda maneng ke makkoladda roiganna malaeka massempajangeng. Makkedai malaikat Jibril, "Di sisi Allah dia tertulis dengan ahli surah Al-Ikhlas." Jadi iya sahabat e Muawiyah tercatat yoko Puang Allah Ta'ala ahli surah Al-Ikhlas. Ternyata natanai keluargana, iyaro Muawiyah akkasisebbu nabaca Qul Huwallahu ko essoi. Akkasisebbu to nabaca ko wenniwi selama hidupnya. Sehingga iyanaro mancaji ajaran tarekat. Jadi iyana mancaji ajaran tarekat, Pak, Bu. Iyatu pattarekae, iyatu nappagurungeng. Makkada usahakangngi mubacai Qul Huwallahu akkasisebbu ko essoi, akkasisebbu ko wenni. Aga kelebihanna? De naburu watakkalena tauwe. Termasuk kain kafannya itu tidak akan hancur. De nanrei tana watakkalena tauwe narekko iyatu nulle baca kasisebbu ko essoi, kasisebbu ko wenni. Tareka iyatu. Tapi marejji accuri. Nasaba iya ko sisebbu itu sijang. Sijappa. Ko tau lancar mabbaca. Iyami ko ibaca santaiwi patajang. Baca santai. Tapi iya ko iya magampang, tabagei. Tabacai 300 ko purai massempajang subuh, tabaca tui 300 ko puraki massempajang loro, nappa tabaca 300 ko sebelum assara atau pura massempajang assara, sebelum tama mangaribi tabacani 100. Gennani tu 1000. Iya ko puraki massempajang mangaribi, tabacai 300, natama issae. Ko purai massempajang issa, tabacai 300. Iya ko motoki mattahajju, tabacai 400. Iya gennani 1000. Makkeda wae de ulle ko jamai makkitu. Iya ko de tullei, tausahakangngi, tabacai matteru. De to nakkeda je, monropi tudang, namo jokkaki. Eto. Tapi iya ko de tulle malai 1000, 1000 nana dua. 500 ko esso, 500 ko wenni. Eto, makkedaki, "Weh, namu iya tu mega to, 10 na palena, iya to na ko elei." Eto, ko to pura massempajang subuh tabacani akka 10, haddesa iya tu. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau bacai Qul Huwallahu akka 10 setiap hari, istiqamah itu, makkedai Nabitta, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi bola okki lalenna suruga. Jadi, iyako meloki engka bolata okki lalenna suruga, iya bannaro tabaca Qul Huwallahu akka 10. Kossoi, kuelei. Tapura massempajang subuh tabacani akka 10. Namu iya mitu tapannennungeng, insyaallah, karena bolata okki lalenna suruga. Tapi iyako de tassempajang parellu, de tatama, ibangungeng bawang. Entau, jadi, tapahang ya? Ja kamu makkedaki, "Wah, engkana tu pe jama-jama magampang." Iya bawang ribaca aja na to massempajang, de. Engkami bolata tapi de tatama. Apa de tappunnai goncinna. Kamakkiro. Jadi, assempajang parelluki, walaupun ko de patulle pasilennerengngi okko masigi e, Pak Bu, okko bolata, tausahakangngi tajama lalo. Aja na de tassempajang. Cuma memang tau lao masigi e yase barakka'na. Nasaba as-salatul jama'atu afdalu min salatil fassi bi sab'i wa isyrina darajah. 27 daraja sisalana. Makkiro. Jadi matanre sisalana bere jama, makkeda iya okko bolaku mabbere jama, tapi rogi siki allalengenna. Nasaba mallaleng lao masigi e sibawa mallaleng rewe, pada ko loki melaksanakan ibadah haji dan umrah satu kali. Yang penting engka jenne na to lao masigi. Tapi iyako degaga jenne, de napada appalanna. Itu ampai Pak Bu, selalu saya sampaikan, aja lalo na tokko masigi e majjenne, ajennekenna masigi e pake. Okkui bolata majjenne, nasaba de baja pada pahalana. Itu usahakangngi ajjenne memang ni nappa lao masigi, itu yang paling utama. Kemudian, yang kedua, itu penting yang pertama. Yang kedua, sitongenna makkie. Iyaro ko agamata, dua aga-aga maladde iharapkan. Nomoro siddi pammase, pole ku Puang Allah Ta'ala, istilahnya maderriki di makkeda pakkamasena Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, syafaatna Nabitta. Makanya iyatu pintunna suruga wettunna melo tama Nabi Adam, engka dua oki, la ilaha illallah, kalimat pertama, Muhammadur Rasulullah, kalimat kedua. Itu narampe Nabi Adam dalam kitab Risalatul Islamiyah. Jadi iyaro Nabi Adam napau memettoi, makkeda iyaro babanna suruga engka lapalanna, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sebenarnya itu pintu ada dua. Pintu la ilaha illallah, iyanaro pintu pammase. Pintu Muhammadur Rasulullah, iyanatu syafaat. Jaji dua mitu nassabari tena wedding tama suruga. Nomoro siddi taiyamasei ku Puang Allah Ta'ala, yang kedua syafaatna Nabitta. Iya ko pammase, Pak, deki gaga misseng. Deki gaga. Idi lagi paccaramae, magguru matteru, deni rulle misseng makkeda kega amala namasei Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya riasengnge pammase, Puang Allah Ta'ala mappunnai rahasiana. Tapi makkeda kega amala yamasei, dega toga tau misseng. Nasaba iya kokki sejarae, biasa tangkalinga ko paccaramae narampe, engka makkunrai WTS. Asu madekkami napinung, na yamasei ko Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro yasengnge ibadah yang dirahmati, Puang Allah Ta'ala mi tentukan. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Berfastabiqul khairat ko." Allomba-lomba ko pigau deceng, baranna namasei Puang Allah Ta'ala. Aja takkeda ibadah haji namasei Puang Allah Ta'ala, belum tentu. Nasaba iya hajie marejjing ikhlas tauwe. Magi wakkeda marejjing ikhlas, betul, nasaba natamai ibadah riya. Apalagi ko menre i Makkah, nappa masselfie ku yolona Ka'bah, nappa nakiri lao kampong. Nah, ini nih yang jadi, bahkan mattau apa, massiara langsung. Nah, itu yang jadi masalah. Jadi, Sering saya tegur, Pak, para jamaah itu yang istilahnya tania jamaah haji, saya tegur jamaah-jamaah pengajian saya itu mengatakan, upodang makkeda, jangan sampai gara-gara masselfie ki nacappu pahala ibadah haji kita dan umrah. Mappulo juta yongkosokangi, hanya gara-gara itu Allah tidak memandang. Sebab kita perlihatkan kepada semua orang. Termasuk sitongenna ko melo illau makkataue, cukup ko makkokkoe heboh to. Jaini saraga, mengundang maccenne, nappa tudang, nappa anu ya, tapi tidak masalah, mudah-mudahan hati bisa dijaga. Kita tidak boleh berburuk sangka, tapi lebih mi ku jagai. Lebih mi ku jagai. Silakan melakukan acara, termasuk, Pak, Bu, semua ibadah itu sebenarnya yang paling bagus adalah yang ikhlas. Kega yaseng ikhlas, patanrupa. Patanrupa yaseng ikhlas, Pak, Bu. Nomor sidi, amal ikhlas itu yang pertama hanya mengharap kepada Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, amal ikhlas itu sebenarnya adalah amal rahasia. Iyami marejjing. Yasengnge rahasia, Puang Allah Ta'ala mi na idi misseng. Tingkatan yang ketiga, deni risseng, Puang Allah Ta'ala mi misseng. Engka tu ibadah, Pak, deni risseng idi, Puang Allah Ta'ala mi misseng. Kega yaseng termasuk ko massumbangi, nengka cellengangnge lalo, deni rita di siaga yassidekang. Iko tibammi kantongnge, siagi-siagi jeppu. Dipatama ko cellengang, termasuk itu hanya Allah yang tahu. Kita tidak tahu. Tapi marejji-rejji. Terus terang makkeda marejji-rejji nasaba makurang tau mulle jama iyaro. Makkeda massumbang, makkapejja ko mabbere dui. Iya maega ipalalakang mata. Terdi siaga ro yala. Apa iya ko di 100.000 yasengngi sala jeppu. Di 5.000 pa nappa tuju jeppu. Kadang-kadang kan begitu. Nasaba magi na iyaro yaseng amal ikhlas, Pak, Bu. Tapi tania pa iyaro kaminang matanre, ko pese'na. Magi na iyaro yaseng amal ikhlas, nasaba engka haddese qudsi, Puang Allah Ta'ala rampe makkeda, "Nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga e, de to bilangengngi uparewakengngi." Istilahnya de nihitu wettunna yabbereng, maka balasannya pun tidak terhitung. Apa iya kui bilangi, Pak, engka ayana, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko mualengngi Puang Allah Ta'ala ciddi, berarti rissa jumellana, maka nawalai mancaji 10. Kan makanya, "Man jaa bil hasanati," iya ko mualengnga ciddi, "falahu asyru amsaliha," maka walai 10. Tapi engka haddese qudsi makkeda, iya ko engka atakku malengnga, de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi uparewakengngi. Tapi marejji-rejji yola ero. Tapi engka pa yase'na, bangsana napake gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Iya ko engka santrinna millau di, nasuro bammi tama mala. Depa gaga kapai dipangillau sumbangan, ipodang makkeda engka dio koro kamara elona muala. Engka. Apa engka prinsipta, engka mopi rita makkeda nacappurikai. Nala manakkai. Bahkan engka makkeda, ako le minala. Istilahnya kan makkiro. Makkeda gurutta, ini ilmu, Pak, ilmu ikhlas namanya. Makkeda gurutta, iya ko muyakini mopi makkeda cappu, berarti depa mubatasi mopi pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Itu yang berat. Tapi iyaro yasengnge ilmu, engka gaga sitongenna mewalengngi. Mudah-mudahan ini sebenarnya amalannya para imam dan pegawai syara dan ustaz. Amalanna mitu to panrita, juga pegawai syara. Pak, iyaro jama-jamangnge, Pak, jama-jamang imangnge marejji. Magi wakkeda marejji, nasaba makurang tau mejjamang. Maderri lalo ka iya makkeda jama-jamang mate, Pak, mate pi nappa engka tolai. Iya, to? Iya. Mate pi nappa engka passelena. Makanya makkedaka jama-jamang mate, bettuanna ko jama itu jama-jamang lettu ko mate. Nah. Ini sebenarnya ilmu laduni, ilmu rahasia. Engka tu aga-aga ko bolae parellu takkibua onrong massempajang. Okki laleng kamara, deni saliweng. Okki laleng kamara e, laitutu. Lonna iyaro gaga ero padami lonna kalebbokki buru e. 2 metere kali 20 na senti. Tapi tatutui, tatutui, talawa, iya ko tannia care-care, tripleks talawang. Okki laleng kamara. Usahakangngi aja na WC yolona. Tapakui, tatenre'i sudu'na lelewali sujjadangnge ro monri awae. Iya ko engka sujjadang lebba, tatenre'i, nappa tale sujjadang biccu yase'na. Iyaro sujjadang biccu e wedding tasessa. Tapi iyaro sujjadangnge monri awae aja tasessa. Tuli tataro koro. Iya makanja sitongenna sujjadang yawae, nappa kaci yase'na. Kaci, iyaro matu kaci e, iyanatu makanja nala pawalu te ko to mate. Jadi, sujjadang yawana, nappa talapisi kaci yase'na. Iyanaro kaci e tonroi suju. Aja tabbicara lino okko ri laleng onrongnge, aja to tapatama jantangeng sibawa HP. Korammi sibawa tasebbe laleng tasbih. Aja tatama narekko de gaga jenne'ta. Engka pa jenne'na tau tama. De to nawedding onroi massempajang berejama, ciddimi tau. Tapi iya ko meki massempajang sunna, okki ro tama. Iya ko meki mangaji, okki ro tama. Ko meki millau doang, okki ro tama. Iya ko tulle pannennungengngi 3 taung, de to onroi mabbicara. Iya ko engka tau goraiki, aja tabbicara ko ri laleng. Langsung okko tu nataro dalle Puang Allah Taala. Ilmu laduni. Iya ko meki lolongeng di langsung pole langi. Okko tu tataro. Akkoro takkibua. Aya iyaro patannya hadis, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab wajada indaha rizqan. Qala ya Maryam anna laki haza? Qalat huwa min indillah. Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab." Ayat iyatu. Iya ko engka tau makkibua onrong massempajang, okki laleng bolana, na okki laleng kamara'na nataro, natutu itu tertutup, nonroi massempajang bawang massikkiri, nonroi millau doang, Puang Allah Ta'ala paturungengngi dalle langsung okko ti laleng. Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab, ayat, wajada indaha rizqan. Setiap tamai Nabi Zakaria ko ri lalenna mihrab e, runtu'i dalle, iya ko tennia kepingan emas, dui, iya ko tennia dui, anre-anre sibawa buah-buah. Makanya makkutanai, "Anna laki haza, pole kenro iye?" Najawabi Maryam, "Huwa min indillah." Langsung pole ku Puang Allah Ta'ala. Iyaro gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle kang akkoro nakkibua ko kamara'na. Iya ko engka santrinna melo rewe na dega natampara kan nasuro tama koro. Natuli runtu dio ku yawana sujjadangnge de nengka nacappu. Saya sendiri, gurutta Kiai Halik Hasan, iya ko meka rewe ko loka Jombang, nakkeda lao muala tampana, lao mita tampa ku rewana sujjadakku, iya ko tamaka, maderri 1 juta, maderri 2 juta, uruntu ku rewana sujjadanna. Dan beliau tidak pernah simpan uang di situ. Kenroi pole, huwa min indillah, langsung pole ku Puang Allah Ta'ala, dan itu ayat. Demi nakkibua, Pak. Iya idi okko bolata, iya ko de tokko banrena talapise massempajang okki yolona lamarie. Iya ko de nokki yolona lamarie, laoki okko banrena kadera. Makanya tidak ada tempat sholat khusus yakkibua, padahal itu perintah Al-Quran. Iya paddissengengnge, Pak, anu mettana. Wettunna mopa Nabi Zakaria, Nabi Isa, ini kesan Nabi Zakaria, indo'na Nabi Isa, Maryam. Tapi iya gagaewe, iya ko engka makkeda te mustahil, okkoki ro tama millau. Kenapa ulama yang besar itu, ulama sepuh itu tembus paddoangenna, nasaba begitu. Bayangkangngi, Pak, Nabi Zakaria 100 taung lebbi umuru'na, degaga ana'na. Iya bainena 62 taung umuru'na, pajani macarepa. Na degaga ana'na, tapi okki ro tama millau doang, langsung ijanci ana' aroane. Mustahil menurut manusia. Iya ko engka lasatta, makkeda dottoro dega pabburana, okki tu tama millau, tembus iya tu. Iya ko makkibua mokki, iya miko de takkibua, tidak. Nasaba iyaro gagae okko memettui ro najanciangngi Puang Allah Ta'ala. Makkeda mitu Puang Allah Ta'ala, "Akkibua ko nappa ko waleng." Iya ko de takkibua de nalengi. Iyanatu ampai Imam Malik, Kan de'ga najama. Tapi ulama yang paling kaya dari empat ulama mazhab Imam Malik, tapi de'ga jamanna. Inri pole. Mihrab. Magguru Imanta Syafi'i okko Imam Malik, melo madde yale dui. Makkeda Imanta Syafi'i, kenroi pole. Makkeda Imam Malik, pole ku Puang Allah Ta'ala. Itu langsung. Dan ini yang banyak tidak dibuka ulama. Magi de' nabuka itu panrita, karena ini dianggap ilmu laduni. Istilahnya, nabbocoka patae nappa nabbere. Bahkan namo magguru tasawuf patattau de' napaggurungi gurutta. Kenapa saya ajarkan ini? Karena ilmu ini sebenarnya hampir hilang. Apa iya namate ulamae na de' napaggurungi teddeng. Walaupun tidak semua orang mampu lakukan. Tapi aja na iyaro mancaji tujuan, makkeda makkibuaki akkoro wenni-wenni lokki timpai sujadatta aja. Jangan itu menjadi tujuan, karena itu bukan tujuannya itu. Tapi makkedai tau panritata, iyako monroi massempajang matteru, iyako pole cappurakko, konoro tama. Langsung itu. Gurutta Senur, kesanna, Muhammad Nur, okko Sengkang, wettunna ijama masigi e Sengkang, taccappui danana, dan dari situ juga. Itu barakka'na itu. Jadi, iyatu ampai Pak Bu, tania onrong millau dalle bawang, onrong aga pale. Kongka anakta me mendaftar, ko kiro tama millau doang. Engka anakta punna masalah, ko kiro tama millau doang. Kenapa ulama itu mustajabah doanya? Karena di situ. Bahkan petunjuk langsung datang dari situ. Iyaro parellu yakkibua. Dan ini yang kita tidak punya. Sebab mega tau makanja bolana, WC-na mi napakanjaki, onronna massempajang degaga. Kan mega makoro. Cuma mihrab itu sempit, de nawedding, de meto nawedding genna dua tau massempajang. Ciddi mi okoro. De nawedding onroi mabbere jama. Jadi itu hanya untuk satu orang saja. Terutama perempuan, meki massempajang tahajud ko kiro tama, meki massempajang sunnah duha ko kiro tama. Tania musalla. Pai tu ko musalla wedding onroi mabbere jama. Ya ko mihrab tidak. Makanya itu onronna imang yasengnge mihrab. Tania masajid asenna tu mihrab, iya tu onronna imangnge. Nengka sara'na tu, makanya tu ko imang, iya ko melo itarima doanna ko tu kampongnge, iya ko millau doang itu bisa mustajabah, appa tu sara'na nomoro siddi, aja na lalenna makmungnge nola tama, ko tama masigi'na. Iya nengka imang lalenna mopa makmungnge nola tama, de nulle lolong akkarama. Itu wasiat ulama itu. Makanya imam itu lewat depan, de tu nalalo ko tu pintu loppo, ko tu pintunna banrenna masigi yolo pintu biccu e. Kaya tu lalenna imang. Ya ko degaga ko masigita takkiborengi. Itu sebenarnya penting. Apa mega tu idi Pak Bu, yang penting mega imam tu, yang penting kenro-kenro lalo. Istilahnya lalenna mo makmum nanola mo tu pintu loppo e. Kalebihanna imangnge narekko tania lalenna makmum nanola tama, de natasakka bacana. Itu salah satu keistimewaannya. Kemudian yang kedua, iya tu imangnge, Pak, de metto ga sempajang sunnana to ki laleng masigi. Okko maneng mi tu bolana. Kega bolana imangnge tania nonroi matinro, tapi iyaro yang samping kiri masjid itu, yang pas, biasa yattari ambala idi sibawa beppa. Yattari ampli. Iya tu sitongenna bolana imangnge sebagaimana rumahnya Rasulullah. Iya tu ampai iya tu sampinna onrong parimangengnge, kan ka biasa tu kosong okko tu sampinna onrong parimangengnge. Biasa engka pintu okko tu lesse, yattarimi di ampli. Sebenarnya luasnya itu cukup untuk tiga kuburan. Pada leppa laonna bolana Nabitta. Apa iya tu kiburu'na Nabitta kan tellu ko tu sideppe. Khalifah Umar sibawa Nabitta, ada satu itu. Makanya engka cedde kosong. Jaji laonna iyanatu bolana Nabitta sitongenna. Imakkuami tu laonna. Iya, tabayangkangngi gare laonna bolana Nabitta padami laonna kamara. Apa gennami nonroi tellu tau makkiburu. Iyanaro laonna bolana Nabitta. Iya ko engka tau makkeda macika bolaku, macikapi bolana Nabitta. Apa iya di bolata maderri dua kamara, ciddi ruang tamu, makkeda maka cika. Maka pa bolana Nabitta tellu mi tau makkiburu napenno. Iko ne ko tau kurda itu ngamana naya Nabitta tau sukkuru ladde. Iko engka tau maddareke makkeda maka cika bolaku, tapodangi makkeda malo macikapi bolana Nabitta. Itu rumahnya Nabi itu. Makanya iya memang to Nabitta ko massempajangi naika pesa, ida nadapi memang to Aisyah. Sebab iya ko massempajangi Nabitta napakkui limanna nadapi apa? Nakenna 3 mi metere lebbi cedde. Ya to? Jadi aja na taddareke ko engka bolata macika, makkadai maka cika bolaku ede, malo macika pi bolana Nabitta na de to nangka naddareke. Makanja topi je tu bola macika e, Pak. Den tu sila ada sappa gaga ko engka tadde. Iya, cau nyameng iya ko liwa ilonna bola, mapeddi ulu, de to lette ko kamara sidde, lette ko kamara sidde, oh, ko macika bola maka nyameng. Ko engka gaga tadde tappai runtu. Pakka tallu mi agaga itongkana iruntu tu, ayo opo mi ko maloang ura jipaga. Nah, itu sebenarnya kelebihannya. Kemudian, iya onna agaga takkibuai to, istilahnya uwasiatkangi takkibuai. Apalagi ko kitu bola to lionroi, akkibuaki doa istilahnya, de namarigaga yoki to, engka tu paddoangeng makanja ladde apa namanya Ismul Azam. Tasappa ko Google. Allahumma anta la ilaha illa antal ahadul samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad itu. Jadi itu namanya Ismul Azam. Tasappa engko tatanai Ustaz Google. Jadi tasuro anak tabuka ko Google, nappa na klik picture Ismul Azam, nappa nala picture engka tu lolo gambara, iyanaro tala. Tasuro iyarega toki i, aja nananya mukira siki. Toki i, iya tu tabaca. Itu Ismul Azam. Jadi makanja ladde. Aga gunana Ismul Azam, seluruh hajat itu akan dikabulkan oleh Allah. Jadi kongka paggalungi, na nanre balawo sewe, iya tu tapake Ismul Azam. Upuraki massempajang tabaca, napaki milodok. Itu paling bagus. Hampir semua pa iya paddoangekku iya mitu pake Ismul Azam. Nasaba iya tu napake pattette kitta na Nabi Sulaiman, naulle palette istanana Ratu Balkis. Itu ke singgasana Ratu Balkis itu ke Nabi Sulaiman itu, tempatnya Nabi Sulaiman. Iya mitu Ismul Azam. Langsung itu. Iya tomi tu napake Nabi Yunus, Ismul Azam, iya tomi tu napake Nabi Sulaiman. Jadi, engka tu tania iya tu bawa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tania iya tu langsung ka doang mania tu, engka pengantaranya. Namanya Ismul Azam. Ya, nama yang agung. Jadi, iya tu ibaca. Makanya engka nengka siddi sahaba'na Nabitta millau doang na iyaro nabaca. Allahumma anta la ilaha illa antal ahadus samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Langsung maka Nabitta, "Weh, niga Pak Guru baca iya tu?" Gara-gara iya tu mubaca, nasaba iyana tu mubaca, natarima paddoangemmu Puang Allah Ta'ala. Nappa makkeda Nabitta, na nigi-nigi baca iyaro, masiri Puang Allah Ta'ala ko de natarima doanna. Makanya itu yang pendek. Maega engka tu tau makkeda engka tu asenna Puang Allah Ta'ala de nataroki okko to sera, kulo na sera. Termasuk Ismul Azam itu sebenarnya. Jadi iya tu tapake. Tasappa ya, aja nana ya Pak Guru. Istilahnya upodammi, ujellokammi. Anakta makanja ku idi runtu. Na mangkamu ko HP we. Aja na to di Facebook mi bai buka. Jadi buka saja Google, baru klik Ismul Azam, nanti itu akan muncul. Baru taklik picture. Ya ko picture gambara'na itu, fotona istilahnya, engkani okko tokina. Taoki, nappa tapa, maponco ladde'mi. Yang penting tania wiridna, pa iya ko wiridna tu malampe. Malampe itu, Allahumma anta la ilaha illa Allahu la ilaha illa anta, Allahumma salli ala Muhammadin nabika wa rasulika nabikal ummika. Itu malampe, engka sambunganna itu malampe. Allahumma ghaffar ya ghafur kalla karim. Malampe itu. Ku iya tu wirid itu. Aja na iyaro tala, langsung Ismul Azam saja. Pa iya ku itu wiridna lima lampa. Saya hafal itu. Tahun 2007 itu saya hafal, itu lima lembar Ismul Azam, karena itu syarat masuk dalam tasawuf. Jadi harus hafal itu. Jadi saya hafal itu lima lembar ya ko lima lampa. Itu kalau dibaca hampir 1 jam. Biasa kalau dibaca 45 menit. Jadi saya hafal itu dulu. Jadi lettu makkokkoe wapala, tapi jarang saya pakai karena langsung Ismul Azamnya saja dipakai. Jadi, itu penting usampaikangi sebagai modal lah. Nasaba nigi-nigi pake ye, lino akhir, lino akhirat, Pak. Istilahnya engka masalah ko lino, iya tu tapake. Untuk keselamatan akhirat, iya tu tapake. Paddoangetta, ko ipake toba, ko biasa mega dosata aga ipake toba. Saba iya je tu ko agamae engka moti yaseng passussu dosa. Tapi ka dua mi je tu tau salama, iya matana e amala madecenna na makura jana. Iya tau macilaka, iya mega jana na decenna. Jaji ka dua rupa mi. Yang penting matane decetta, yako 100 jata na 101 decetta tetap je salama. Yang penting nulle munri ase decengnge. Makkeda pekko carana ka duami, ikurangi jae nitambai decengnge. Kan makkoniro. Iyako tattamba ti jae, tambai ti decengnge. Inatu nakkeda gurutta de, iyako engka gaga masalah mupigau, usahakan ina maega decemmu na iyatu. Makanya makkeda itu, "Wa atbi sayyi'atal hasanah tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin." Kan iyaro napake to, tutui sappoi, makkedai kan tongkoi pangkaukeng majae nasibawai pangkaukeng deceng. Iyako engka pattongko, pa de nengka namaraja tu anu itongkoi ne pattongkona, tette tuli maraja to. Engka ga pante maraja pante na passampona. Tette maraja passampona, pa de natutui ko de namaraja. Pattongko otoe tette tui maraja pattongkona naiya otoe, pa iya namaraja otoe na pattongkona de tu nitongko, ikalemmoi biasanna. Itu. Jadi makanya itu makkeda tutuplah bettuanna tongkoi. Pada bosara itu kan maraja pattongkona, pa mesti natutu. Makanya, "Wa atbi sayyi'atal hasanah tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin." Sebenarnya itu kalimat artinya tutup. Iya ko engka, iya ko bettuanna. Iya ko idi pura minnau na 10 sabbu tinnau e, 100 sabbu tassumbangeng, tatutu ni tu. Kan makkiro, tapi aja na iyaro parisi tala makkeda wa manyawa tu petallo minnau jolo napa to massumbang de. Karena iyaro massuna istilahnya ko engka ja pura tapigau nameki tobakengi, tatobakengi nappa makkibuaki deceng. Makkeda wae sempajang apa usalai? Iya ko sempajang engka tu yaseng sholat sunnah awwabin. Yasengnge sempajang sunnah awwabin, sempajang sunnah tau mappakacabe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Awwabin itu tau rewa, nasaba tau pole mabela. Tau pura nasalai Puang Allah Ta'ala rewai. Misalna makkeda mappamula SMA, SMP, SMA, makkuliah de tassempajang. Matoa mani nappa mainga, ganna tu e. Iya ko pikki hukum makkedai tolai manengngi. Iya ko 20 tau musalai sempajang, iya ka 20 tau mutolai. Carana yang pura massempajang loro, sempajang loro siko peameng. Itu ditolaiwi, iya ko 10 tau, iya 10 tau, iya ko mappamula 2020 tapammulaiwi, 2020, 2030 pi nappa paja ko 10 tau de tassempajang. Engka pendapat makkoro, engka tau makkeda de, assempajang sunnah awwabin banno. Engka sempajang sunnah naseng Nabitta, ko mujamai pada ko massempajang ko 50 taung ettana. Siaga nero 50 taung, berarti namo cica mitu jama. Tapi aja sina iyaro tala makkeda iya banna ro pe jama 50 ni taung de to massempajang, de. Pattutunami. Sempajangngi purai salai. Kegana iyaro, iya ko mangaribi, puraki massempajang mangaribi, assempajang sunnaki enneng rakanna. Dua rakacci dibere selleng. Imunrinna mangaribi. Niakang memang tu awwabin, akkadaki wakkattai massempajang sunna awwabin dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Yako de tesapa bahasa Arab itu, "Sholli sholatu sunnatil awwabin rakaataini lillahi ta'ala." Yako de tapala bahasa Arabna bicara ogi ni, wakkattai massempajang sunna awwabin dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Yako malampe mupi akkada bani massempajang sunna awwabin ka, Puang Allahu Akbar. Maponco ni ero to. Pa yako demo patissangi ero mate bawani. Makunru tongengi ko de tissangi. Jadi iya banna ro dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat. Masna, masna namanya. Dua rakaat ci dibere selleng. Pangupuna sembarang. De to ditentukan. Namo qul huwallahu minai na ataina. Tapi tapala yolo na ataina, nappa qul huwallahu. Pa iyatu surai yurut deh. Aja na qul a'udzu birabbin nas rakaat pertama, nappa qul huwallahu rakaat kedua, de. Qul huwallahu jolo, nappa qul a'udzu birabbin nas. Makkeda, "Pekko ni Pak Ustaz, qul a'udzu birabbin nas wala langsung." Ulangi ni pe mabbaca iyaro. Pakkuli bawani qul a'udzu birabbin nas, karena itu dibolehkan. Majami narekko ipasigilingang, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iya nengka tau nalai qul huwallahu rakaat pertama, nappa wadduha rakaat kedua, tau sigilingang na otakna iyatu. Tau gurutta na Kali Sidenreng ro makkeda, makkeda gurutta Kali Pabbaja, iyanatu yaseng limanna jokka. Tau, itu ku gurutta Kali Pabbaja. Nakkeda na, maka to makkeda napassongko iya jeda, nappa napassapatu ulunna. Itu. Jadi, biasa tu ko, tapi ko takkalupai tede naji masalah. Biasa tu takkalupa kada ke gaji jolo ya surai, itu tidak masalah. Ya, ko takkalupa. Nah, makanya itu penting. Istilahnya tidak masalah, cuma makruh hukumnya. Makruh. Kemudian, iya naronna amalan tapi kau to, apa iya tu Puang Allah Ta'ala, Pak Bu, melalui Nabitta, maka mo ega aga-aga simpel-simpel tapi mega palanna. Makanya Khalifah Umar itu memberikan tahanan rumah. Natikkengi ero, na istilahnya de' natikkengi, najagaiwi supaya aja nasalai bola. Engka hadis itu natunu Khalifah Umar, kurang lebih 300 hadis itu dia bakar. Natunui kitta'na, nappa pariwayatna, naponro ko bola, naponang kada aja massu maddakwah iko. Pak mulemmai tau iko massu maddakwah. Apa mesa makuttu te, apa engka tu nigi-nigi baca sikiri e, namo kasi polosso te massikiri, ya se mopi appalanna. Iyanatu napake te to, tau bakkitanga. Tau bakkitanga. Termasuk kan qul huwallahu ketellu to. Kan hadis itu. Satu kali membaca surah Al-Ikhlas itu sepertiga Al-Quran. Berarti ki baca ketellu, pada ki patamai Quran. Iya ku iya manitu nala tau e, de' na ngaji. Naseng temma tu Quran ya keciceng e. Qul huwallahu nakang kemana? Uwe, maega hadisna itu, Pak. Makanya Nabi taja mau tinro ko de' mau sidakka 4 juta. Istilahnya 4.000 dinar, kui di 440 juta lah. Iko, Pak, bicara ogi aja mau tinro ko de'pa mupura massumba 40 juta. Maka dadani rulle, de'ga tulle baca Fatihah keppa. Itu, maka di Nabi, siapa yang membaca suratul Fatihah empat kali sebelum tidur, itu sama kalau dia bersedekah 400.000 dirham. Coba. Maka gampang. Na iya ku iya na napake te nasa iya dewa sumbang na 40 juta sumbang ku wenni-wenni. Ede na nasidekka. Itu, ko melo iala dasar istilahnya ko melo. Tapi memang hadis, Pak. Memang hadis. Memang hadis. Jadi itu yang, dan itu sedekah yang paling ikhlas. Nasaba de'ga tau misseng. No, de'ga tau misseng. Engka tau misseng ko tabaca kecuali baineta, wedding nisseng. Kemudian yang kedua surah, makanya Nabi taja mau tinro ko de' mupatamai Quran yang kacica, kan qul huwallahu katellu. Aja mau tinro ko de' mubaca sisebbu ayat ku lalenna Quran, kan alhakumut takasur. Aja mau tinro ko de' mulaksanakan ibadah umrah, kan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar la haula wala quwwata illa billah, ibaca kapitu. Kan appalanna itu pada ko talo umrah. Na makalade appalanna itu ko to matinro, Pak. Iya ko to mabbaca mo. Iya ko to matinro mate, ai de' gaga. No, biasa kan ko to matinro ki mano televisi manonton ara tadde paringerranna. Padandu minaita. De' gaga appalanna lolongang itu. Makiro. Makanya ta usahakan kita baca iyaro. Aga ibaca ko to matinro. Yang pertama jenneki, yang kedua baca bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Fatihah keppa, qul huwallahu katellu, qul a'udzu birabbil falaq katellu, qul a'udzu birabbin nas katellu, alif lam mim gangkung muflihun, ayat kursi tambah dua ayat sesudahnya, nappa lillahi ma fis samawati, capana suratul Baqarah, nappa la ilaha illallah ka-40, subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu akbar 34, nappa alhakumut takasur kacicang, nappa tangana tahiyya lettu capana. Magai? Jadi dia tabaca iyaro. Muhammad. Ade na cidemi je waktu panale ro kan na 10 menit. Demi na to terbiasa baca pe makaraki belampi bati. De, cedde ladde mi wettu pada na kan 10 menit. Na iya ko terbiasa ki baca iya tu, namo de na cappu iya tu tatinro de merigaga. Kan engka tau tuli lala-lala matanna, cia matinro matanna ko liui. Iyana tu yaseng tau kasiasi. Tau kasiasi iya tu, Pak, ko matinro tuli, me matinro tuli lala matanna, cia tadde paringerranna. Tau kasiasi iya tu. Engka tu paddoangenna. Iya nengka tau cia matinro matanna tasuro baca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad." Napa tabaca? "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Tabaca pema, caka cicang, matinro iya tu. Jimmi iya tu, de name matinro matae. Iya dibaca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Engka tau, Pak, de name matinro matanna, limangassu de name matinro, iya bana tu tasuro baca. Itu ruqyah untuk tidur. To? Jadi magampang mo tu. Tapalamu iyaro to? Kita de napalai. Makkunrai itu biasa de napalai iyaro. Apa jarang lao majjuma. Pak, iya ko Juma'i pasti nabaca imang itu, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nasaba aku katobbai tamu. Jadi kan iya tu masuk di khutbah itu. Korone napalai ko makkunrai, Pak, de nalao majjuma. Ini kesuro de nalao. Wanita itu mestinya salat Jumat. Memang sunnah hukumnya dia pergi sholat Jumat, tapi ko massempajang Jumat wajib. Aja na sempajang loro. Dan iyatu sempajang Jumat, Pak Bu, nasussu dosa selama 1 minggu. Makanya mega makkunrai tama ranaka. Padena tasussu dosana. Apa iyatu sempajang perlu nasa Nabitta, nalegga, palegga dosa, tapi engkau pa dosa nasesa. Laopi majjuma nappa nalegga Puang Allah Ta'ala. Jadi itu sempajang Jumat, makanya dari Jumat ke Jumat, sesanna sedde nalegga sempajang perlu, nalegga sempajang Jumat. Tapi aja takkada lao bana majjuma aja napi wassempajang parellu. Nasesami nalegga, tania pokokna. Yako de tassempajang parellu, pokokna tu de nalegga. Kan sesannami depa nalegga, pada ko to massessa, leggani carepana memani lojang. Iyanatu sempajang Jumat e pallojang, iyatu ampai aja mona metta ladde katobana. Mega to tu pakkatoba katelluni te katelu-telu depa napaja. Iya. Matinro te de nami paja. Na iyatu pakkatobana Nabitta, Pak, paling panjang 7 menit. Sininna katobana Nabitta, engka lalo katobana Nabitta ubaca, Pak, 3 mi menne sitengnga na selesai. De meto tu namalampe. Makanya sunnah hukumnya dipanjangkan sholat. Aja na namalampe ko katoba. Namu siddi mi ayat tabaca, siddi hadis tajelaskan, cukup itu saja. Memang makkoro katoba, makkumenti katoba, Pak. De meto namalampe. Iyo, ku idi namo Ahok lettu Amerika, lettu Rusia, bicara matinro tadi je gaga. Onro to na kita na itaga napa pakatoba rissang tu dia moro je. Kan makkoro. Iyanatu nassabari namitau mega tau mitau makkatoba nasaba malampe ladai. Padahal de toi, Pak. Cukup satu ayat. Siddi hadis, tapoja podani gare. Meko lao majjuma, dio sunna jumako, pake pakeammu makanjae, pake wewangian alala ko lao masigie, alala toko rewa. Iyatu tau maketu lolongengngi appalang pada tau massempajang pennie sitaung narekko sijongka ajena nakka. Nappa makkedaki barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, maka ga matinro. Degaga. Nabi kan begitu, cukup mengulang saja tiga hadis itu baru dia berhenti. Jadi itu tu naparellu malampe, cuma iya mi empai malampe, Pak, maderri makkeda te to, apa katoba kunrunna. Ini mato maderri pada mi to ya, ko surah pendek nalai mang maderri makatulia manaro. Iko nape maju. Nairita to kada gato si mubaca. Iya, kadang kan engka tau toli mapprotes makkoro. Dan memang itu susahna Pak Imam, itu yang paling berat untuk imam itu karena selalu. Makanya Nabi mengatakan, "Jangan kau protes." Nateme tu Nabitta, hormati itu. Makanya tiap imamnya, Pak, poda makkeda de ongkota na tabaca ko mappasempajangi. Kega tabaca na weddingi khusyuk, iyanaro tabaca. Nasaba iya ko tala iya tu malampe, de gaga ko lesse de tu kapattuju. Sama de napa lai tau, iyo buku kudu Allahu ai. Namo anak-anak mi pattuju toi. Kan makkiro, tapi mega to tau macikau nasi makkulu Allahu sia tu maju. Kan makkiro, itu beratnya itu. Di memang, Pak, Bu, tasiddi tau tu tetta engka ongkona, Pak, tasiddi tau pasti engka ongkona. Makkeda iya ko iya alam tara kaifa watta tu iha. Itu makanya Nabi kan mengatakan, siapa yang mencintai satu surah, maka dia kelak akan dicintai oleh surah itu. Dan ketika dia dicintai oleh surah itu, maka itu menyebabkan dia masuk surga. Kan kasaba Nabitta mancaji makkulu Allahu tuli namba matteru. Naiparotes okko jamana makkeda de, iya ko mucaccai okko Nabitta mulaporo natolaika. Tapi ketika ditanya oleh Nabi, magi natuli kulu Allahu mubaca, makkeda, "Iyapa iya sedding namanyameng sempajakku ko ero baca," makkeda Nabitta, "Patterui. Iyatu matu pappojimmu patama ko suruga." Bayangkan itu, Pak. Ya, jaja mota no ko engka tau makkeda, "Na taena mi banna baca siba kulu." De namarigaga. Iya. Iya ko massempajang sunnaki, maderri tu, Pak, makkoro to, saya sendiri begitu. Iya ko massempajang sunnaki, engka sesura je miala leangnge natappa iya jero mupa. Iya metto tappa engka bettuanganna, nappa pitterang alena. Iyanatu yaseng surah itu yang mencintai kita. Iyami nasala ko makkedaki iyana makkaminang maponco iyana wale salai. Karena iya capai surah. Tapi iya ko makkeda iya to sedding manyameng ku iya ubaca itu tabaca. De namarigaga, Pak, karena inti sholat itu adalah kekhusyukan. Iya upu ko malampe bacana kan mega appalanna, tapi iya ko lesse paringerrangi, Allahu Akbar. Wah, maka kaya tinti nasaba bulu basso iyaro niga tau ko tanaian. Ini jadi masalah. Makanya sederhana sekali sebenarnya itu, Pak. Makanya itu ya aku, saya sering begitu, Pak. Aja tame susah ya leta. Aja tame susah leta, sholat itu mudah. Dena marajing. Magampang pang. Sikir itu doa. Iya ko de tisseng mabbasa Arab, bahasa Indonesia kayak bicara Ogi ki. Nah, makanya mako to mabbicara Ogi macawe sedding ale ko Puang Allah Ta'ala, Puang. Engka kesusahku he. Talaggareng apa lukko we. Tapapaleppek apa lukko. Manyameng. Daripada, kan? Iya. Kecuali imang kan napahang, tidak masalah. Ko alena millau doang menggunakan bahasa Arab, tidak marigaga. Cuma saya sarankan ko millau doang aja na malessi ladde. Apa butuh aminnya orang. Mega to, amin, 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 amin. Ah, jadi tu muaseng. Engka lalo, amin, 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 amin. Tapi kato mak mujago, nasa, amin, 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 amin. Ai, degaga. Imakkun rumahmu gimpe. Kan begitu. Iya. Namo millau doang pada to barung-barungnge. Idi namalai aleta, Pak, idi namalai aleta, kongka gaga millau ko tauwe, na to makkoro bate mabbicara ka de nalengi tau. Meka mappabotting sangadi pira cakiri pira amala, meta mira bakoro, meta mira bakoro, meta mira anu, meta mira siru, meta mira cakiri, meta mira. Kenapa cina makkeda iyana, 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 iyana. De talengi. Tapodai kada rewa ko disakkadaga muasa gitu. Kan begitu. Itulah ibarat sederhana sitongannya. Makanya makkeda itu panrita patasawuf, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Niga missengi alena, iya missengi puanna. Bettuanganna maga batemu mattumali lao padammu rupa tau sehingga wedding yaleng makkoto tu lokko ri Puang Allah Ta'ala. Ita gare ko tau macca mangillau, Pak. We, ballo pa bunga-bungata di. We, kanja pa gordetta. Kenroki massoro jai. Allah, lamaritta ballo pa ga. Muya kasi macinna to makkoe. Padahal tanna iyaro nakkattai memi lo minreng dui. Ya toh? Tapi macca mappalece jolo, maka Allah juga kan begitu. Engkau yang Maha Rahman, idi ko matoro dalle, de gaga dalle ko de napole ko idi, Puang, engka je sussaku, idi ko dipaturungang dalle. Kan itu yang dicintai oleh Allah. Kan makkiro, sederhana itu, Pak. Sitonganna makko mati tu, maga bateta lokko tau dina, makko mati tu lokko Puang Allah Ta'ala. Na makko motu. Di sederhana itu, maka ga nyameng, Pak, kongka gaga massempajang aja tu tattongka-tongka aja. Oh, sorry, sorry, sorry. Wih, aga mana lellukko? Bettuanna sederhana, subhana rabbiyal azim. Kan maka gampang tu, alhamdulillah, Rabb. Tapi mega tu tau, maka kanja laguna, rakaat pertama, alhamdulillahi rabbil, wah, rati-rati, maliki yaumiddin. Sisana rakaat ketellu, alhamdulillah. Wih, depa nalettu Fatihata roko ni. Padahal Puang Allah Ta'ala mana motu mettarima gagai maji na makanja pammulangi na maja kedua. Kan makkiro. Berarti engka masalah iya tu. Saba iya nangkalingai te maka kanja, iya de nangkalingai te ta meru-meru pamani. Mestinya tapappada-pada itu yang empat rakaat. Makanya makkeda gurutta, komi tu nates gurutta makkeda depa naweddingi mangi. Apa sileangeng mopi napangolokku Puang Allah Ta'ala siba naparengkalingaingi mamma. Dan itu sederhana, Pak. Sijanna mabbicara. Oh iya. Khusus untuk alena almarhum, upasangi aja tabbeng tau mateta. Biasangi aja niabbeng tau matewe, tuli takkibuarangi mala madeceng. Setiap selesaiki massempajang, tabacangi Fatihah, Qul Huwallahu, nappa tillau doang. Itu saja. Apalagi engka anakna, Pak, Bu, tapi aja tamasara. Anakna na tapakanjaki didikanna. Pa engka haddese'na Nabitta, na nigi-nigi tau salai tellu anak makkunrai, na makanja ampena, genne'ni iyatu anak makkunrainna passalama indo ambo'na. Aja nakkeda ipatama ranaka, namo ipitanna api naraka de'to. Itu hadis. Tau mappunnai tellu anak makkunrai. Makanya sukkuruki ko engka anak makkunraitta. Nasaba magi itu menjadi syafaat di hari kemudian. Kemudian, namo massempajammi anakna, tetap ti malolongeng tomatoanna pahala, karena nasaba engka yaseng syafaat pahala. Kati yaseng syafaat pahala, Pak Bu. Yang penting makkibuai deceng anakna tetap lolongeng tomatoa. Kecuali iyami na de nalolongengi tomatoanna narekko de napura yakikai anak-anak. Nasaba makkeda metti Nabitta, anak lahir itu tergadai. Yasengnge tergadai makkatenni, makanya ko engka galutta tapakkatenniang ka idi punna galungnge tapi de niala sele. Makko mati tu ana'e tergadai, iya ko de napura yakekai de niala decenna narekko makkibuai deceng. Tapi iyaro nanae de nikurangi decenna, engkami bonus lokko tomatoae. Jaji namotu de tassumbangengi ambota, tetta tokki lolongeng, tetta ti tomatoatta lolongeng pahala sumbangan narekko massumbangi ana'e. Cuma bedami narekko ambo'ta tassumbangeng khusus, magai nasaba dobolo'i pahalana. Lolongengngi pahala tau matewe, lolongeng tokki pahala birrul walidain, lolongeng tokki pahala passidekka. Jaji iyatu ampai ara'e napoji massumbangi tau matoanna nasaba dobolo yappalanna. Iyami narekko de niat sumbangeng tau matoa, idi'mi massumbang, ciddimi pahalana, cuma tau matoatta lolongemmi bonus. Makanya mega tu tau nakhususkan tau matoanna makkeda almarhum ya anu seko. Tapi sumbangan untuk orang tua namo de diteppu asenna, yang penting taniakengngi. Iya ko engka cellengeng lalo nangka dita 10 sebbu taniakeng bani, 5.000 rupiah untuk tau mateku, 5.000 rupiah untuk iya, lettu nia tu, Pak. Itu yang paling gampang. Puraki massempajang, tabacangngi Fatihah sibawa Qul Huwallahu. Engka gaga yanre, naingerrang makkeda napuji ladde alena almarhum, iyatu tabacangngi Fatihah. Fatihah lettu pahalana dan menjadi syafaat di sisinya. Makanya, kemudian tapakanjaki nasaba istrinya masih hidup, okkoki indo'ta nasaba ibu itu yang paling ini. Istilahnya tapakanjaki pengabdiatta, apalagi ada anaknya laki-laki, engka anakna oroane tellu, tapakanjaki nasaba ridallahu fi ridal walidain wa sukhtillah fi sukhtil walidain. Iya ko meki namasei Puang Allah Ta'ala, pakanjaki bateta mattumali lao indo ambo'ta. Itu yang tempat mendapatkan surga di dunia. Wa iya tu ya Pak Bu, terus terang, de wassu maccarama mabela, narekko de willo permisi ko tomatoa. Karena orang tua saya masih hidup, tinggal ibu, bapak sudah meninggal, makanya ko meka lao Irian, meka lao Jayapura aga, Yahukimo, ka Timika, pasti saya harus minta izin. Ya ko de nalenga laleng, saya tidak berangkat. Jadi ko engka tau talipongi ka mabela tu, saya tidak iyakan sebelum tanya orang tua. Magi karena hukum rupa mesin. Itu penting. Makanya, ya, ko engka tau matoatta tilau ya kamasena alena tasuro millau doa, karena satu-satunya doa yang tidak pernah tertutup pintu langit untuknya adalah doanya ibu. Tania doa nambo, indo e memang tu. Yaitu ambo imonripi. Indo e itu penting. Makanya tapakanjaki pengabdian. Tapi ko engka masalahku, saya suruh ibu yang berdoa. Itu yang paling enak. Makanya engka tu aga-aga, Pak, tau matoa isuro paling makanja. Engka lasata, engka masalata, minta orang tua yang mendoakan. Itu luar biasa. Saya kira iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian. Iya ko degaga tulle mala caramaku mappammula, pammulana lettu capa'na, iya tu na ciddi tala. Itu kan makkutana to? Itu gaga. Oh, iya, engka mi makkutana, iya. Taro jolo pa lagu pakkutana. Terima kasih. Iyaro melo akkutanang Ustaz, mengenai tadi salat awabin. Biasa kita dengar Ustaz itu, rakaat pertama agak panjang itu, malampe panguppue marioloe daripada rakaat kedua. Tapi makkeda kinangnge, aja na Qul Huwallahu yolo, nappa inna a'taina. Sedangkan itu, Qul Huwallahu lebih panjang daripada inna a'taina. Jadi, bagaimana, anu, Ustaz? Terima kasih. Iya, langsung. Sebenarnya, kaidahnya itu sholat lebih panjang rakaat pertama daripada rakaat kedua itu bukan berdasarkan susunan surah itu. Sholat itu berdasarkan susunan surah. Jadi, ini berdasarkan lampe sibawa pendeknya. Tidak, ya. Itu berdasarkan susunan surah. Itu yang sudah dimurattilkan langsung oleh Nabi. Makanya, de nakkeda iya surah maponco'e, iya malampe'e, pala yolo, tidak. Tidak seperti itu, Bu. Kecuali, memang sholat, istilahnya ada adabu sholat. Tania sunnah, adabu sholat saja. Ada'na sempajangnge makanja ko malampe-lampe pammulangnge, maponco-ponco i rakaat keduana. Pak magi matekko nuttu na tettong. Kan makkiro sitongenna itu Nabi sudah anukan itu. Istilahnya, tapi nasengnge ra'e malampe itu 60 na ayat. Nasengnge maponco 30 ayat. Yopi diasengnge maponco tellu ayat. Malampe enneng ayat. Makkiro. Jadi, tadde maneng nolo'na. Jadi, makkiro. Jadi, mudah-mudahan. Kemudian saya kira itu, Bu, ya. Jadi, makkiro. Awabin itu tidak masalah. Istilahnya, surah apapun yang kita baca. Cuma kami tau panrita, makkeda makanja Qul ya ayyuhal kafirun, sibawa Qul huwallahu ahad. Ayat kursi, sibawa inna a'taina, nappa makanja ibaca alam nasrah, nappa alam tara kaifa. Ada yang begitu, tapi saya tidak anukan itu karena itu hanya wiridnya ulama. Yang terakhir, upasengi, Ini yang penting karena sekarang ini yang jarang orang pakai, Pak Bu. Dan saya sudah pakai itu tahun 2008. Nampa mulai tahun 2008 saya pakai itu. Ada namanya mandi sembilan. Upasengi tapake iyaro, Pak Bu. Itu dio asera. Aga gunana dio aserae? Asera pulona asera lasa naburai. 99 jenis penyakit itu dia obati. Kemudian yang kedua, degaga tau ibali-bali okko anakna ko iyatu najama. Dio asera. Yako engka tau ibali-bali okko anakna, demi tu napake itu dio asera. Kemudian tidak akan ada orang yang bisa kerasukan kalau dia lakukan itu mandi sembilan. Yako engka anakta maderri tama-tamang, iya bamutu tasuro jama, tidak akan pernah jin mampu masuk itu. Tu barakka'na itu dio asera. Kega asa mandi sembilan, tu dio biasa mo, Pak Bu. Iya miko to paja na dio, sero ki wae, nappai bacang, "Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu," katellu nappai werru pake inga. Tania timui, inga e werrungi. Nappai ya boloreng okko ului. Nappai ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, nappai werru pake inga, nia boloreng ku sebelah kanan. Nappai ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim. Kayak Rahman tadi di sini, kemudian ya Rahim itu tiga kali, nappai werru pake inga, nappai bolo ko kiri. Itu diulang tiga kali. Makanya dikatakan mandi sembilan, karena itu sembilan zikirnya. Nappa terakhir, ko purani katellu, sero ki wae paccappureng, tabaca la haula kasera tanpa napas. Aja ni passau nappasai, palettui la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim itu sembilan kali, nappai werru pake inga, nappai boloreng ulu. Itulah yang mengobati 99 jenis penyakit, kata Nabi. Itu hadis. Dan yako engka tau pake tu dio aserae, Pak, 12 gunana. Termasuk santet itu biasa tidak bisa masuk. Yang penting amalkan itu dengan rutin. Engka gurutta tembus, termasuk gurutta Kiai Ahmad Sanusi Dahlan. Dia langsung tahu ketika saya ketemu, langsung makkeda, "Kau sudah amalkan mandi sembilan?" Makkeda ka, "Iya." Dia mengatakan ada tandanya itu memang, bagi yang mengamalkan itu. Tapi saya tidak tahu apa tandanya. Tapi ini gurutta. Makkeda memang itu kelebihannya itu mandi sembilan. Jadi usahakangi tapake iyaro. Makkunrai dena tama-tama. Laki-laki pun begitu. Itu sebenarnya mandinya para wali. Diona wali. Makkedami itu teh mandi sembilan. Makanya ada hadis itu bahwa Nabi menggunakan sembilan timba ketika dia mandi. Sebenarnya itu yang diamalkan para, cuma dena tabbukka iyaro gaga, Pak. Sebenarnya banyak orang sembunyikan karena itu rahasianya para gurutta, guru saya ini Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, guru Sakumpul Martapura, itu yang mengajarkan langsung itu tentang mandi sembilan. Termasuk gurutta Syekh Muhammad Nur juga mengamalkan langsung itu dan dia ajarkan sama saya. Makanya ku gurutta Syekh Nur wale ro dio asera. Dan saya amalkan itu, Pak Bu, dan itu luar biasa berkahnya. Yako engka guru sikola, sebenarnya diona kepala desa iyatu siba camat, bupati. Yako engka guru sikola, degaga anak-anak barani cobi-cobiwi ko iyatu namalkan. Dena cobi-cobiki santrita. Saya itu di pondok, iyako majjello ka, ko mappuluruppu nanae, ko guru ka gora-gora, dena lari nana. Tapi ko majjello ma itu luar biasa itu, Pak Bu. Itu barakka'na itu ko kui pesantren yang amalkan itu. Utamanya guru-guru itu. Yako engka guru biasa cobi-cobi ko santrina, tamalkan itu. Itu mandi sembilan. Insya Allah berkahnya itu luar biasa. Itu barakka'na. Jadi banyak sebenarnya, tapi aja no poda maneng. Apa misalnya te pakai peta. Itu apa engka kalolo. Nah, saya kira cukup itu saja yang saya sampaikan. Maromomo to. Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim. Masing-masing satu timba, satu timba. Makanya tiga kali diulang. Nappa cappa'na la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim sembilan kali tanpa napas. Nappa ipake hidung iwerrung. Nappa iboloreng ko watakkale. Itu obat untuk 99 penyakit. Itu. Saya kira iyanaro pangolongengngi, mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وخصوصا إلى روح المرحوم المؤمنين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur, kepada almarhum, ya Allah, luaskanlah kuburnya dengan nur cahayamu, ya Allah. Ampunilah segala dosa dan kehilafannya, ya Allah. Lipat gandakanlah amalan kebajikannya, ya Allah. Jadikanlah syafaat seluruh amal ibadahnya, ya Allah. Dan kelak Engkau pertemukanlah ia bersama seluruh keluarganya, ya Allah. Jadikanlah kuburannya sebagian dari taman-taman surgamu, ya Allah. Pertemukan ia dengan syafaat Rasulmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham li ummati Sayyidina Muhammadin. Allahumma ghafir li ummati Sayyidina Muhammadin. Allahumma astur an ummati Sayyidina Muhammadin. Allahumma jabur an ummati Sayyidina Muhammadin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi.